Jeremy Bible Psalm, Isaiah chapter 58 verse 5 to 10. Isaiah chapter 58 verse 5 to 10. Isaiah ne pi vocabulary table so open vocabulary. Frangsi News Fast Karbi Anglong abitung untuk mapan mate Karbi Anglong News Channel abitung doa na pandame nilitum Believer Eastern Church Satgaon Diocese hoi hin pen kardom pipajir lo nang litum aphan ki chopa teng pen nang litum kewang thega pot si second annual convention Believer Eastern Church Satgaon Diocese asila Satgaon Diocese la kene tum bukulia pen danglok bukulia la pen dokbuka hawar la pen pu hamren nogao la pen haplong apu kene tum Believer Eastern Church ke Satgaon Diocese posipulo kasi nilitum ingdeng ini ningkan isek amai nilitum kedam tang February ciklo tarik inquiry ner kepen ceng ponsi piniani la ke March ciklo tarik ini mate kijut siarni lo kasi bangso porhut nilitum bangso program lakhe dak bithung hawar rank thema number 9 along Dinesh Barak school la playground long nilitum bangso program padopon lo kasi bangso program ahin hin pen dak Believer Eastern Church mundulia long Christophan Correa pet akote injeratung banglo si dak nilitum akimanga teng pen bang suri sia munit abuluk kapecetong ya panelitum mang pon lo la so teng pen bang suri sira abad anilitum abur pecetong long lo la ka ana mi hirjumelo la pen ana ma phanda choro nangi la pen bang so hawar bithung hawar mate Karbi Anglong ra phan choro nangi thang akisik sak akisung ave pin ben kadogwe ninga rong pen mesen men bang so program nilitum en pon long lo la si nilitum bang so a program ke enpon ke lahalo ile tum Karbi Anglong mate ile tum hawar ile tum khai tapen ladak beleba dak la sontak sa ile tum ded hawar kai ke ningarong la pen ningkang sam ke doji aphan lahin kaching hon lahin kachirap seroi thek ji aphan ning ke jepe the seroi thek ji aphan la sontak tak sin tum bangsa program bi pon lo tapen ile tum arna mardom bon lo arna malong pen hirjume chohang pon lo ile tum Karbi Anglong kai ke monsam ke doji aphan ele tum dat kechari atum sidame ahok pet pen kechari pon beme thek japhan pelang le tum pen kai ke chelang pet pen ke mesena ke ingam kache jor thek japhan le tum mang pon si nele tum dak Believer Eastern Church along prek jam akhai do prek jam sidame nele tum isi pet pen elong pet adim nele tum ching room si nele tum kedam tang hukur barani pen piniani an nele tum bangsa program deng pon long lo la sila ke ana mi hirjumelo la pen kadogwe arada phanda me akero pipar piglo la pendak bithung hawar dak reng thema number 9 hawar along kadak ke do arada tuma phananda mine tum churu piglo chalang litum kadogwe ke claim ke dam pendang lok jakong bidik gan nang cherap nang chito dun lo la pen ning nang pathe dun pero joksi nilitum bangso program mission pa successful long lo tum bangso a program apha nilitum speaker chopa pon lo nilitum Believer Eastern Church along Jorhat regional along archdiocese lo pasi letum Father N Khumba lapen Difu region along dagletum regional vicar lo letum Father Ajoy Tulsiari lapen Satgaon Diocese vicar Father Thangho Demjal pen danglok ladak penang an kethe giding atum nang chitong dunlo halal tumana jok jumesen
alam ben jok ni tuma phaning pe the kanglo akhai ka preka lam ben nile tuma phan than si ning pe the kanglo leben bangso program ke pichun ja phan itum Satgaon dei se sangkang Dokmuka Mission District lapen sana Bukulia Mission District lapen Hamren Mission District angkang along kelongri keja itum kacungan Reverend Father tum cipeduk pikpen ajodap kaike latum cipeduk pikpen si kam claim lo salang latum kecepat duk pen ajok si bangsa program mission nan pacun ponong lo kasi choropik lo nang litum birtanan ke humri thaga pot nang litum musame anso se adam le pahir jumelo nang pen litum program name nang litum ahir jume pen ajok litum karbiang long kadowe ahir jume pen ajok si kadowe ana makang hon pen ajok si mission men litum pacun ponong lo kasi lahalo nang litum phan litum hin pen siak pen kapacity pon mangte ardom